Республика кылаабынай архитектора Ирина Алексеева салайааччылаах экспедиция 2020 сылга билиҥҥи кэм көрүүтүнэн оҥоһуллубут общественнай сирдэри көрө-истэ итиэннэ дьүүллэһэ кэллэ. Санатан эттэххэ, былырыын Ньурба куорат паарката дойду таһымнаах куонкуруска кыайан үбүлэнэн саҥалыы тыыннаммыта. Билигин ньурбалар бу үлэлэрин салҕаан Бүлүү өрүс кытылын оҥорорго былааннаахтар. Манна республика араас улуустарыттан түмүллүбүт архитектордар тус сыаллаах семинарга бэйэлэрин көрүүлэринэн бырайыактары оҥорон көрдөрдүлэр. Ньурбаҕа туох туохпут кэтэһэр ыалдьыппыт кэллэ Ирина Дмитриевна, главный архитектор. Кэлэр бэйэлэ проектаахтар Го-парк диэн. Ол аата буллана хаҥа атын улуустарга били специалистер хомуйаннар архитектордары, баһылыктары хомуйталаан аҕалына били оҥоһуллубут проекттары көдөттүүллэр эбит. Били опыт атастаһар курдук. Тойдоххана бу маннык курдук объекттар араас оҥоһулуктар баҕараллары баҕарал баар буоллар туһугар диэн. Онон биһиги бэйэ коллегаларбытын көрөн үөрдүбүт. Манна араас муниципалитета кэлэ Чурапчыттан да бааллар, араас республика араас туутама Өлүөхмэттэн бары бааллар. Онно кэлэннэр били опыт астаһыы диэн. Үчүгэй баҕай бэҕэһээ кэлбиттэрэ, бэйэ паркабыт хаамай үчүгэй били уоттаах кэм көрдөрбүппүт. Билигин булана туохха бу бу мероприятие оҥоролорбут воршоп диэн. Ол аата буллаан биһи икки сетабынан били быйыл туохха кытта барыахтаахпыт дии. Малый города эми всероссийский конкурс онно набережная киирэ сылдьар оҥоһуллуохтаах. Онту бу буллаан бу киилэр туохтарын баҕар хаҥалыы көрүүлээх буохтара диэн воршоп куту кэлэн биһи идея биһи олоролор. Билин идеяларын бартын кумаах урыахтаахтар биһи кэпсиэхтээхтэр. Били бу проекттарын кэпсиэхтээхтэр. Оны биһи биир инники туһаныахпыт дьаһаныгын. Онон билин холобура эбиэккэ люди манна бааллар, ону максимально бартын көрдөрөн биһи Ньурбабытын билиһиннэрэн барыммытыттан кэпсээн ытыахтаахпыт. Идея холобура бу объекттар хахайын эбэни сейдербит улата хахай тупсан үчүгэй буолуо аҥаардас биирэ Ньурба бахар На это билигин проегын уже хагалаатыбыт, договорын түһэристибит, аны туох диэн. Бу июнь 15 дылы уже конкурс көргөн билихтээхпит. Ол онно уже билиэхтээх эмиэ кыайдыбыты кыайбаппыт. Кыайдахпытына холобура кыайар түгэммитигэр бу хыл бидээгэр эми биле хаччыбыты соглашение түһэсэбэ хайы нэһиде киһитин дьүһүйбэккэ кылга мүлэ тахалан киэн бу парк курдук. Улахан эмиэ уже биэһини мөлүөннээх буолар онтон өйдүөххэ наада элбэх баҕайы куорат уже барда опытырбыттар энигэн элбэх пакеттааччы бар буолбут оннотон быһырыга тыгыр ханаҕас оскуолара буолу киисэргэ толком бэлэммит биһидаанты биһини опытдахпыт уже биһи практически такуйда дьонор булах инникинаммыт та биһэрен эбит эмиэтен аҕайах кыылаах киирэн хаалбыт киһи диэммит Россия. 2021 сыл республика аҕа баһылыгын уурааҕынан доруобуйа сылынан биллэриллэн турар маныаха сынньалаҥ паркалара дьон сибиэһэй салгыҥҥа сылдьар общественнай сирдэрин тупсаран оҥоруу тоҕоостоох буолла. Онон экспедиция кыттыылаахтара улуустарынан сылдьан өссө хайдах гына нэһилиэнньэни төгүрүк сыл устата тупсаҕай общественнай сирдэргэ түмэргэ суоллары көрдүүллэр. Это бу образовательная экспедиция диэн тэрийэн аҕаллыбыт. Хүрбэ 2020 сылга биһи республикабытыгар маннык улахан общественное пространстволар үлэҕэ киирбиттэрин көрдөрө, ырыта, тэҥҥэ опыт үллэстэ энигин архитектордары, главалар, главалар заместителлэрэ, администрациялар уонна главный архитектордар буоламмыт бу Дьокуускай куораттан хаҕалаабыппыт, Покровскайга бара сылдьыбыппыт, онтон Бэрдьигэстээххэ, Бүлүүгэ киирэ сылдьыбыппыт бэҕэһээ уонна бүгүн бу Ньурбаҕа кэлэн олоробут. Быйыл буоллаҕына Айсен Сергеевич укааһынан доруобуйа дьыла. Ол иһин буоллаҕына именно бу паркалар, аһаҕас дьон сынньанар сирэ, уопсайынан доруобуйаҕа туох туһалааҕый уонна биһи били Сыалбыт-сорукпут диэн онно били дьоннору үгүйээһин буллаҕа дии, ыҥырааһын. Гоуф парк диэн ааттаатыбыт бу экспедициябытын. Таххан билигин хаас кэллэ, наһаа үчүгэй халлаан буолла. Бу ыарахан баайы сыл ааста. Ол иһин дэлби таһырдьа айылҕаҕа тахсан хайдах ону тэрийиэххэ сөбүй диэн ырытабыт. Ону бу именно Ньурба парката самый-самый били масштабный проекпыт уонна самый үчүгэй уже тугун көрдөрөр функционалын көрдөрөр. Например, манна парка пленти көрөрбүт курдук прокат тэриллэн, бизнес киирэн, бу кафе аһыллан, дьон кэлэннэр хаҥкы хайыһар ыланнар уже сынньаналлар. Манна бу просто скандинавская да ходьба, уонна ти сайын көрбүппүт кыратык асфальтированный велосипедный дорожка оҥордубут киһи бөҕөтө таххан дэлби дьарыктанар. Ол буолна барыта били доруобуйабытыгар туһалаах буоллаҕа дии. Аны туран буллаҕына ол таһынан Дьон кэллэ даҕаны обязательно сфера услуг киириэхтээх үлэлиэхтээх уонна биһи сыалбыт-сорукпут диэн буолна куораттарга, нэһилиэктэргэ дьоҥҥо Үлэ миэстэтин таһаарыахха наада уонна дьон били олоҕун тупсарыахха наада диэн буоллаҕа. Ол иһин бу курдук ити бу предпринимателлэр киирэн үлэлииллэрэ олус үчүгэй. Ол иһин буола манна аҥардас бу павильоҥҥа уже хас саҥа үлэ точката тэриллибитин игин көрөн ырытан хайдах гынан экономическай эффективноһын таһаарыахха сөбүй диэн. Аны буоллаҕына самый сүрүн вопрос буоллаҕына били проектин биир проектыахха чэ архитектордар үлэлэрин оҥоруохтара. Онтон тутааһына иккис да чэ тутуохпут. Онтон жизненный цикл диэн баар буоллаҕа дии. То есть объект киирбитин кэннэ дьэ дьэ олоҕо хаҕаланар. Ол иһин буоллаҕына бу барыта проектирование строительство бастакы подготовительный этап буолар. Үп-харчы булааһын эмиэ подготовительный этап. Онтон хаамый сүрүн вопрос буоллаҕына кэлин маны хайдах гынан үчүгэй качестволаахтык сайыннаран, тэрийэн, управляйдыахха сөбүй диэн. Ол иһин буолла манна бу Ньурбаҕа Бастакы, по-моему, республикабытыгар муниципальный автономный учреждение тэрилиннэҕэ дии. Дирекция управления общественным пространствами диэн аныгылыы форматтаах тутааһын эрэ вопроһун буолбахха, проектирование эрэ вопроһун буолбахха, бу көрөрбүт курдук билигин үчүгэй баҕайы воркшоп буола турар. Дьону били вовлекайдаан, ырытыһан, идея хомуйаан игин баран, дальше процесс управления. Вот это самое важное, потому что билигин манна Александра Фроловна, били руководитель этой дирекции, сыала-соруга буллаҕына хайдах гынан дьоҥҥо интэриэһинэй досуг тэрийиэххэ сөбүй диэн социокультурное программирование диэн методологияны билигин дьэ барыларыгар как раз сыалбыт-сорукпутун тириэрдээһин диэн үчүгэйдик грамотно күннээҕи программабытын барытын толкуйдуохтаахпыт. Например, ыһыах, проводы зимы, маевкалар игин это как бы такие массовые мероприятия, да, республиканское мероприятие было, городской было. А что делать предпринимателю, например, в понедельник, вторник, в среду, в четверг? Выходнойга кэлиэхтэрэ, сылаас халлааҥҥа кэлиэхтэрэ, тымныыга дьон сылдьыбат, үлэ күнүгэр дьон сылдьыбат. Ону буоллаҕына барытын грамотно тэрийдэххэ, даже үлэ кэмигэр манна дьоннор кэлэн тугу эрэ гыныахтарын сөп буоллаҕына, оччоҕуна били постоянный доход уонна постоянное движение буолар. А доход он для чего важен? Ити эппитим курдук рабочие места и плюс именно били качество. Качество городской среды улучшается, если предприниматели получают доход. То есть такой цикл жизненный. Ол онтукабытын дьэ барытын ырытыһан как раз билин үчүгэй үөрэнэ сатыыбыт. Ону мин били главный архитектор буоларым быһыытынан бастаан архитектордарга ону тириэрдиэхпин наада буолла. Проекта дело не в красоте, дело не в том, что это очень важно, да, сделать интересные, стильные, современные проекты, но важнее содержательно проработать функционал, рациональное размещение. Ну, ты билигин как раз конструктивный разбор диэн оҥоро сылдьабыт. Хас проектыр бартыгар көрөбүт, ханна били ханнык решениелар оҥорбуппутун, ханныга үчүгэйин, ханныга сыыһатын, атын хаҥа проекттарбытыгар ону бартын дьэ билин ырытаммыт, үчүгэйдик конструктивный разбор оҥороммут, өссө үчүгэй проекттары оҥоруоххайын, өссө үчүгэй территориялары талыаххайын уонна өссө элбэх киһини түмэн, идея хомуйан бары бииргэ үчүгэй баатык тэҥҥэ үлэлээтэхпитинэ дьэ доруобуйабыт тупсуо, олохпут тупсуо, тас көстүүбүт тупсуо, оччоҕуна били дьэ сыалбыт-сорукпут ситиһиилээх буола буллаҕа дии. Сөптөөх үбү булан общественнай сири оҥоруу диэн биир ол эрэн манна сайыннары-кыһыннары дьон сылдьарыгар условия тэрийии диэн биир маныаха Ньурба куоратыгар общественнай сирдэр дирекцията диэн тэриллибитэ. Бу тэрилтэ куорат иһинээҕи общественнай сирдэри үлэлэрин сүрүннүүр. Бу дирекция буоллаҕына тэриллибит ыала хоруга диэн дьиҥинэн үс функцияны холбуурга диэн сөп. Обычно биһиэхэ буоллаҕына хайдах буоларый? Ким эрэ обслуживать ким эрэ буоллаҕына проектируйдуур, онтон ким эрэ буоллаҕына мероприятие ыытар сөп. Ону били үрүө тараа буолбатын гына диэн бу үс функцияны барытын холбоон туһанарга биир били тэтиминэн диэбит курдук ыытарга аха ол биһи бу дирекцияны тэрийбит аха ону буола бу дирекцияттан туох былааммыт элбэх аха хаамай буоллаҕына биһиги общественное пространстволар оҥордохпутуна кинилэргэ просто оҥорон кээһэбит киһи хайдах онно тиийэрин онтон дальше ханна барарын толкуйдаабаппыт обычно ону буола биһиги туохтан комплексный подход диэн туттаммыт 7 километров диэн условный ааттаах комплекс общественных пространств города Нюрба диэн проект оҥоро сылдьабыт. Улахан, конечно, амбициозный баа проект. Элбэх баҕайы туоҕу үбү харчыны, конечно, эрийиэҕэ эрээриттэн холор бу парка ыттыгар эмиэ харчы туһуҕата бастааммыт. Аха, ону буолуна конкурска кыайан. Хин парка баар буолла. Билигин буолана көрөбүт ити бастакы рендердарбытын, уонна билиҥҥи хаартыскаларбытын отой өссө ордук үчүгэй буолбут. Ол иһин буолана киһи кыһалнаҕын үлэтэҕинэ толлубакка бары туохтаатахпытына бары бииргэ ылсан биһи Ньурбалана бу парка холобур көрдөрдө диэбит да дьон барыта ханаатын бииргэ түмэн хаба түһэн оҥордохпутуна кыайар эбиппит Ол курдук аныгыскы этабынан биһи көрөп буоллаҕына уже набережный Бүлүү өрүспүт набережный оҥорооһунун онтон буоллаҕына өссө Нюрбинка үрэх пойматын ол аата били уу холор кэлэр дииллэр эрээри уу кэлэр онтон барар аҕыйах күн турар ону ону учуоттаан били временный туох кыайан били тулуктаһар туохтар оҥордохпутуна итинними биһиги постоянно туттуллар общественное пространстволар гыныахпытын сөп онон тукайбыт биир маршрутунан буолуохтаах бу маны парканан бараммыт эти площадь победынан таххаммыт набережнайынан Нюрбинка үрэҕинэн эргийэн кэлэн ити сквер авиаторов баар буолуон наада диэбиппит ити вертолеппут таһыгар онтон бу энергетик лесной зонтан эмиэ үчүгэйдик оҥоруохха наада оччоҕуна бу маны эргийэн кэлэр ол буолана 7 километр бэриден көрүп 7 километрде оны олохтоохтордун баарыппыт билманнык скандинавскай дириҥ дьоннордун киһи орто хардыы 70 сантиметр курдук хэп ол аата буоллаҕына 10 тыһыынча хардыы буолар онто 10 тыһыынча хардыы диэн киһи күн аайы оҥоруохтаах били туоҕа хардыыта эбит оччоҕуна били доруобуйаҕын доруобуйаҕар туһалаах буолар доруобуйаҕын үчүгэй турукка тута сылдьаргар наадалаах 10 тыһыынча хардыны киһи эбээт оҥоруохтаах эбит аха уонна онтукай көннөр били хаамар эрэһир буолбакка велосипед эрэһир буолбакка үчүгэй интэриэһинэй событиелардаах буолуохтаах киһи баар иһэн холобур туох эрэ дьарыктанар били таһдьа тренажердар буолуохтарын сөп туох эрэ воркаут буолуон сөп эбэтэр олорон сынньанан хачалаан ааһар сир буолуон сөп киһи киирэн ханна эрэ кофе иһэн ааһар сирэ буолуон сөп кинигэ көрө түһэн ааһар сирэ буолуон сөп арааһынай итинник активностары киллэрэммит биһиги маннык үчүгэй маршрут идеальной прогулки диэн оҥоруохпутун баҕарабыт ону бастаан хаһан баҕарар киһи былаана былаантан таххарбыт да ол иһин былаана баар буоллаҕына ол олоххо киириэ диэн эрэнэбит аха билигин ол былааннааһыҥҥа күүскэллэһэ сылдьабыт бу билигин буоллаҕына архитектордар кэлэннэр эмиэ бу элбэх көрбүт истибит дьоннор буоллахтара дибит опыттаах дьоннор кэлэннэр биһиэхэ эмиэ набережнайбытыгар идея оҥоруох биэриэхтэрэ бу билигин воркшоп именно набережный проектааһыныгар техническое заданиеҕа киллэрэрбитигэр предложениелары хомуйар сылтан бу биһиэхэ со всей республики лучше умы кэлэннэр көмөлөһө сылдьаллар. Билигин Ньурба куорат салалтата былырыыҥҥыттан былаанныыр 7 километрдээх бырайыагын олоххо киллэрэргэ үлэлэһэр. Маныаха республика араас улуустарыттан түмүллүбүт архитектордар идиэйэ арааһын биэрэннэр бэртээхэй көмөнү оҥороллор. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.